anăp Khua Yang, akâo bi mơh tơlơi klei soh. Nao bĕ ti anăp ñu, akâo jih ai tiê, akâo ñu kiă kriê jih ênuk hdĭp, nao akâo klei pap kơ ñu, dôm klei soh drei ngă, akâo ñu đru kiă kriê drei nanao. Mơ̆ng hruê Yêsu iêu drei, nao bĕ tui jơ̆ng ñu, amâo mâo ôh klei knang, mâo Yêsu ñu atăt phung drei. Nao bĕ ti anăp ñu, akâo jih ai tiê, akâo ñu kiă kriê jih ênuk hdĭp, nao akâo klei pap kơ ñu, dôm klei soh drei ngă, akâo ñu đru kiă kriê drei nanao. Nao bĕ, ơ phung mnuih dôk hlăm ti lăn ala, tui hlue Khua Yang Yêsu, bi mtlaih kơ klei soh phung drei. Nao bĕ ti anăp ñu, akâo jih ai tiê, akâo ñu kiă kriê jih ênuk hdĭp, nao akâo klei pap kơ ñu, dôm klei soh drei